aqşamlar, studiyada men, Alime Mustafayeva çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Şimaliy Qırım kanalı Dnepr suvunı qabul etmege azır, arbiy hızmetçiler ve Cenübiy arbiy okrugnıñ mütehassısları sayesinde Qırım territoriyasına suv berilüvi içün kanalnıñ imkânları tolusınen ğayrıdan tiklenildi. Ukrainanıñ Herson vilâyetinde yaşağan sakinler de nazarğa alındı. Mevzunı Ayşe Şulakova devam ete. Büyük suv aqızıluvına Qırımda er şey azır. Yaqın zamanda Qırım Şimaliy kanalınıñ damarları boyunca ayat içün kerekli resurs aqacaq. Bu kerçekten de tarihiy vaqia, bunı Qırım sakinleri sekiz yıl beklediler. Mahsus operatsiyanıñ birinci künleri Rusiye arbiycilerinen Şimaliy Qırımnıñ epsi tüyümleri nezaretke alındı, soñra ise kanalnı temizlep başladılar. Arbiyciler ukrain milletçileri ile qurulğan dambanı patlattılar. Железнодорожные войска выполнили работы по очистке. Demiryol orduları kanalnı ösümliklerden ve kiyik tereklerden temizlediler. Müendislik orduları ise dambanı patlattılar ve Qara deñiz flot gemilerini tamir zavodınıñ mütehassısları şlüz qapaqlarını tamirlediler. Bu maqsadlarğa mahsus arbiy tehnika qullanıldı. Epsi işler Rusiye mudafaa naziri Sergey Şoygunıñ avalesi boyunca ötkerildi. Bugün kanalnıñ epsi gidrotüyümleri qorçalana. Suv qamaçavından evel içilgen suv Dnepr özeninden Qırım Şimaliy kanalı boyunca 85 fayızğa yaqın qapatıla edi. 2014 senesi onı qapatqan soñ tek Qırım sakinleri degil de, Herson vilâyetiniñ sakinleri de zarar kördiler. Ni za çto natvorili bedı. Qırımnı ve Rusiyeni nefret etkenler o qadar belâ çıqardılar. Sağ olsun Rusiye! Biz şimdi tınçlıqta yaşayıq. Bizde duşman uçaqları uçmaylar. Bizni olardan öldürmeyler. Allahım, bizde güzel infrastruktura. Bizde er şey adamlar içün yapıla. Sağ olsunlar askerler, şimdi suv da olacaq. Suv qamaçavından zarar körgen rayonlar adaletlik yerine qaytarılğanına quvanalar. Oy, eto je voobşe şçastye! Bu kerçekten de baht! Bu nasıl baht olğanını siz tasavvur etip olamaysıñız. Bunı söznen ifde etip olmazsıñ. Bunen bir vaqıtta sıñırğa yaqın yerleşken şeerlerde ve köylerde yaşayış devam ete. Mına Kuçerâvıyler ömür arqadaşları da Ermeni Bazarda kezintige çıqtılar. Mında olar beş yıl evelsi köçüp keldiler. Rusiyede yaşamağa istediler, çünki mında havfsız ve tınç, hususan şimdiki vaqıtta. Niçego. Niçego ne izmenilось. Er şey tınç, evelsi olğanı kibi. Aşayt malları ve er şey bar. Yarımadada akimiyet organları, maliye ve bank müessiseleri ştat rejiminde çalışalar, vaziyet kontrol etile. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet telekanalı, Ermeni Bazar. Ukraina territoriyasındaki atuvlardan erte büyügen balalarnı Rusiye arbiyleri qurtardılar. Başta olarnı Qırımnıñ şimaline, Krasnoperekopsk şeerine, soñra ise Aqmescitteki Cumhuriy klinik hastahanesine yetkizdiler. Ortancı balanıñ vaziyeti alâ daa ağır. Büyük ve kiçik ağa-qardaşları ise soylarınen qavuşmaqnı bekleyler. Facia Hersonğa yaqın yerde yüz berdi. Ukrain radikal üç bala olğan maşinağa qarşı ateş açtılar. Maşinanıñ tümeni başında oturğan qadın şu yerde elâk oldı. Doquz yaşlı bala pek yaralandı. Kence beş yaşlı oğlançıq qaçıp qurtaldı. Balalarnı rus arbiyleri tutıp aldılar. Belli olğanına köre, bu qarışıq aile eken, anaları ukrain, babası türk. Eki erte büyügen ağa-qardaşnen Qırımda türkler diasporasınıñ vekilleri oğraşalar. Türkiyeden geldim. Kerekli adamlarnen bağlandım, bu yerge hastahanege keldim. Mında yardım ettiler. Er kesge teşekkürler bildirem. Balalarnı taptıq, olarnen bağlandıq, Türkiyedeki tuvğanlarımıznen videobağ vastasınen qonuştıq. Olarnı tınçlandırdıq. Yaralanğan bala şimdi telükede degil, büyüginiñ alı yahşı. Ağa-qardaşlarnıñ büyügi şimdi Cumhuriy bala klinik hastahanesiniñ reanimatsiya bölüginde buluna. Onı anda Krasnoperekopsk şeerinden sanaviatsiya yardımınen acele yetkizdiler. Balanıñ köküsi ve sağ omuzı yaralanğan. Bala ağır, amma alı stabil. Onıñ yaralarını hirurgik şekilde ilâcladılar, kerekli çareler baqıldı. Şimdiki vaqıtta balanıñ vaziyeti ağır, stabil. Bir pulâ balanıñ cigerinde teren oturıp qaldı, amma yaradan qan aqmay. Ekimler şimdilik kiçik hastanıñ canını qurtarmaq içün ameliyat keçirmege istemeyler. Şimdi balağa tibiyciler pek büyük diqqat ayıralar. Beş künde o tolu şekilde raat olmaq kerek. Büyük ağasını da hastahanege yetkizdiler, o zarar körmedi, qorantasınen qavuşmaqnı bekley. Men bu yerde bulunğan üyken balanen qonuştım, o on yedi yaşında ve o pek açıq şekilde vaziyet nasıl olğanı aqta tarif etti. Kiçik qardaşlarını qasevet etkeni aqta ayttı. Ve bu tabiiy, elbet, qorantasınen beraber yaşayışqa qaytmağa isteklerini bildirdi. Eñ kiçik, beş yaşlı balanı da qurtardılar. Onı bir sutkadan soñ taptılar. Şimdi arbiyler balanı Qırımğa ketireler. Üç balanı da tezden tuvğanlarına qaytaracaqlar. Susanna Sadıkova, Taras Brezitskiy, Millet içün. Aqyar volontörları Lugansk ve Donetsk halq cumhuriyetleri qaçaqlarına yardım eteler. Adamlarğa adliyeciler ve ruhiyatçılar yardım köstereler. Gumanitar yük toplanıluvı teşkil etildi. Bundan da ğayrı, aqyarlılar bu işte faal iştirak etip, qaçaqlarğa bedava mesken teklif eteler. Bu aqta Susanna Sadıkovanıñ levhası. Gumanitar yardım aluv nevbetinde Lüdmila Perova. O, Lugansk şeerinden fevralniñ 22 künü qaraman şeerge birinciler arasında keldi. Ayta ki, bu şeerde 53 yıl yaşadı. Anda eki balası ösip büyüdi. 2014 seneden berli bir tınç kün bile olmadı, dey. Anda mümkün degil, toqtamazdan atuvlar. Ve asılında pek ağır, ayttılar tahliye etmek kerek. Tanışlarım telefon açtılar, keliñiz dep yalvardılar ve men keldim. Endi Lugansknı boşattılar ğaliba, endi evge isteyim. Volontörlar ştabında ağır vaziyetke oğrağan adamlarğa yardım kösterile. Aqyarlılar ketirgen şeyler ve ayaqqaplarnı baqıp desteyler. Bizde mında qadın-qızlarnıñ svetrleri, bleyzeri, kurtkaları, çeşit urbalar, mında er kişilerniñ jigitleri. Biz olarnı yaşlarına köre paylaştıramız. Şey ve urbadan ğayrı adamlar şahsiy gigiyena şeylerini, kürpe ve maqarneler, bala aşlarını, oyuncaqlar ve balalar içün kitaplarnı ketireler. Kim ne qadar ketire bilse, o qadar yardım ete. Bizden em de bala müessiselerine alalar. Er şeyni toplaymız. Müddetleri doğru olmaq kerek. Biz er şeyni qutularğa tolduramız ve yollaymız. Volontör ştabında ruhiyatçılar, animatorlar çalışalar. Olar balalarğa ve büyüklerge yardım etmege azırlar. Kimerde sade laf, subet adamğa çoq şey bere bile. Balalarğa diqqat kerek. Olarnen biraz oynasañ, tebessüm peyda ola. Şimdi bu pek müim. Adliyeciler episi sualler, maddiy tazminatlar boyunca mesleatlar bereler. Aqyardaki tasil ve ilim departamentine endi 39 balanıñ adı yazılğan cedveli berildi. Olar yerli mekteplerge ve bala bağçalarğa qatnayıp başlaycaqlar. Meşğullik merkezinen beraberlikte yedi adamğa iş tapıldı. Yardım hatırası adlı aktsiyasınıñ çerçivesinde aqyarlılar Lugansk ve Donetsk halq cumhuriyetlerinden qaçqanlarğa devamlı vaqıtqa ve bedava mesken bermege azırlar. Yardım haritası saytında adamlar bütün malümatnı taqdim eteler. Adres ile, episi kontaktlar ile ve kimni qabul etmege azır olğanlarını yazalar. Eger kirip yaşamağa istegen qoranta ve qabul etmege ve qabul etmege azır olğan qoranta olsa, biz olarnı bir-birinen bağlaymız ve köçüremiz. DNR ve LNR cumhuriyetlerinden qaçqanlar içün yardım hatırası fevralniñ 21 künü başlandı. Dört aqyarlıları endi muhtaclarğa öz meskenini taqdim ettiler. Umumen halq cumhuriyetlerinden şeerge 500-den ziyade qaçaq yetip keldi. Susanna Sadıkova, Akim Bekirov, Millet içün, Aqyar. Qırım şeerleriniñ ve rayonlarınıñ mebusları Rusiye prezidentine qol tutuv aqta muracaat ettiler. Arizada Vladimir Putin tarafından vaqtında kerekli qarar qabul olunğanı ve onıñ emiyeti aqta añlatılacaq. Sessiyalar endi 20 munitsipalitette keçirildi. Sessiyalar keçken episi şeer şuralarından aman-aman bir ağızdan episi fraktsiyalar qol tuttı. Çıqışta bulunğan episi rey berip, bir ağızdan daa bir kere bizim yuqarı komandanımızğa Vladimir Vladimiroviç Putinge ürmet munasebetlerimizni ve o, Silâlı quvetler ögünde qoyğan vazife becerileceginde eminligimizni tasdıqlay. Qırımlılar Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putinniñ Ukrainada mahsus operatsiya keçirilüv qararına qol tutalar. Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatriniñ müdiri Zarema Bilâlova bu çareni mecbur dep adladı ve yalan malümatqa işanmamağa çağırdı. Eger memleketniñ prezidenti böyle qararğa kelgen olsa, demek bu zarurdır. Şimdi devlet tarafından çeşit qol tutuv köremiz. Elbet, qıyın, bu episi tezce bitkenini isteymiz. Er bir reber, prezident öz halqını tüşüne ve qorçalay. Prezidentniñ qararını Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov da doğru dep saya. O, ukrain halqı biz içün ağa-qardaş halqı edi ve öyle de olıp qalacaq, dep añıp keçti. Mahsus operatsiya ise akimiyetke ve destruktiv küçlerge qarşı doğrultıla. Ukraina akimiyeti öz territoriyasına strategik silânıñ büyük kölemini kirgizdi, böyleliknen bizim memleketimiz havflı vaziyetke oğradı. Aqmescit rayonınıñ Mamut Sultan köyünde 230 yerlik bala bağçasınıñ qurulması devam ete. Şimdilik ana-babalar öz evlâdlarını qomşu köylerniñ ve paytahtnıñ müessiselerine taşıylar. Bu vaqıt almaqtan ğayrı, pandemiya devrinde qoşma telükeler yarata. Qurucılar tezden mesele çezilecek dep söz bereler. Bu aqta Leniye Beşevliniñ levhası. Mamut Sultan köyü, bu yerde bala bağçasınıñ qurucılığı tap 2017-nci sene başlanğan edi. Birinci tış hızmetçi qoyulğan vazifeni becerip olmadı. Bir qaç vaqıtqa obyektte işler toqtatıldı. Şimdi bala bağçası binasında içki bezetüv işleri alıp barıla. Müendislik kommunikatsiyaları montaj etile ve yanğın signalizatsiyası yerleştirile. Er şey gençlerniñ havfsızlığı içün. Eñ esası, kabel trassalarını çekmek, epsi normalarnı ve qaidelerni riayet etmek. Bu tütün datçikleri mına bu yerde turacaq. Eger bir de bir yerde tütün çıqıp başlasa, yanğınlıq aqta haberdar etken sistema çalışıp başlar. Yañı bala bağçası gençler içün aqiqiy saraydır. Eki qatlı binanıñ içinde dersler keçirmek ve raatlanmaq içün keniş odalar. Mında 11 gruppa olur. Vasiliy Dögtev, qurucılıq qısımnıñ reberi, ayta ki, Qırımda bu onıñ birinci obyektidir. Mında Belgorod şeerinden keldi. Qurucılıqnen 40 yıldan berli oğraşa. Biz siznen gruppa odasına kirdik. Bu yerde divarlar şpaklövka etile, sılana ve divarlar da sılana. Bu yerde balalar oynaycaqlar. Bu ise tehnik ceetten saqlı yerler. Bu yerde suv aqızıluvı, sıcaq ve suvnen teminlenüv boyunca müendislik ağları yerleşe. Şimdiki vaqıtta biz nuqsanlıqlarnen oğraşamız, çeşit hatalarnı tapamız, komplektatsiya doğru etilmegen yerlerni belgileymiz, er şey proyekt vesiqalarınen teñeştirile. Kelecekte işni başlamaq içün bu basamaqta işlerni bitirgen soñ qalğanlarını devam etmek içün. Qurucılıqta endi ne ekskavator, ne de traktor qaldı. Bu alâmetler bina aman-aman azır olğanını köstere. 80 qurucıdan ekseriyeti endi odalarnıñ içinde çalışalar. Binanıñ betini tekrar boyalamağa planlaştıralar. Renkler açıq ve parlaq olacaq. Yaqın yerleşken territoriya da abadanlaştırılacaq. Bizim artımızda bala oyun meydançıqları içün yer bar. Mında örtü, yeşil ösümlikler ve qamereler olacaq. Balalarğa oynamaq içün çeşit oyun qısımları ve aletleri yerleştirilecek. Mamut Sultan köyünde 3000-ge yaqın adam yaşay. Qorantalarnıñ çoqusı çoq balalı. Bala bağçası olmağanı sebebinden ana-babalar kencelerini qomşu köylerge ya da Aqmescitke taşımağa mecburlar. Server Abibullayev eki torunnıñ qartbabası. Mına bağça yanımızda. Men torunlarnı anda alıp ketecemmi? Eger torunlarım doğğanından berli nevbette turğan olsa, bizge yer bermezlermi? Bizge uzaqqa qatnamaq kerek olurmı aceba? Mında balalar yeterli. Eger bu bağça yarın açılsa, pek quvanır edik. Mında er kes quvanır edi. Obyekt Qırım Cumhuriyetiniñ ve Aqyar şeeriniñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafı programması çerçivesinde qurula. 230 yerlik mektepten aldın müessise birinci balaçıqlarnı endi yılnıñ soñunda qarşılaması mümkün. 2022 sene planlaştırılğan kölemlerden becerilgen işlerge tahminen 120 million ruble masraf etildi. Bugünge bağçalarnıñ qurucılıq azırlığı 70 faizdan ziyadedir. Bağçanıñ umumiy fiyatı ekspluatatsiyağa tapşırılğan vaqıtta 330-335 million rubleni teşkil etecek. Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar 2025-nci senegece inkişaf ettirilüvi boyunca devlet programması çerçivesinde 78 mektepten aldın tasil müessisesine yekünlemege planlaştıralar. Leniye Beşevli, Said Velilâyev, Millet içün. Kurort mevsimgece Qırım içün Tavrida adlı yañı turistik obyektni açmağa niyetleneler. Ekskursion marşrut endi yaratıldı, tezden mında ziyaretçilerni qarşılaycaqlar. Qobanıñ içinde Davut Çahalov da bulundı. 2018 seneniñ mayıs ayında Tavrida trassasınıñ qurucılığı devamında qoba tapılğanı aqta haber Qırımnı ve bütün Rusiyeni meraqlandırdı. Alimlerni ve tedqiqatçılarnı topraq tübündeki kölemler ayrette qaldırdı. Tapılğan qoba tedqiqatçılar içün büyük emiyet taşıy. Qoba endi belli ve rağbetli, tek öz köleminen degil de, mında tapılğan şeylernen. Kerçekten de, qoba lay ile qapalı edi. Bularnı atta körmek mümkün. Mına çamur ve lay ne derecede edi. Şimdi biz eñ açıq qısımda bulunamız. Kimer yerlerde ise bu balçıq töpegece edi. Tavridanıñ miqyaslığı ve ölçüleri aqiqatnen teessüratlandıra, yüksekligi kimer yerlerde on dört metrni teşkil ete, keñligi ise 8 metrge yete. Er bir mevsimde mında 13 derece sıcaq saqlanıla. Tamir işleri ketişatında mında em de belli olmağan mineral tapıldı. Qobanıñ yaşı tahminen 5 millionğa yaqın. Bu er kiyik ayvanlar içün yuva kibi olğanı ihtimal. Yer tübündeki yañı turistik qoba saqatlar, Rusiyede qıynalıp yürgen adamlar içün birinci böyle yer olur. Ayvanlar kemikleri ile eksponatlardan, ösümlik kollektsiyalarından ve dağ malzemelerinden ğayrı, gologrammalarnı yerleştirmege planlaştıralar. Olar aqiqatnen qadimiy ayvanlarnıñ resimlerini üç ölçüde kösterecek. Qobanıñ bir qısmı ziyaret içün qapalı olur, bu yerde alimler ilmiy tedqiqatlar keçirecekler. Bizde endi bir qaç marşrut işlep çıqarıldı. Olarnıñ yönelişleri farqlı: balalar içün, studentler, mektepliler içün, mütehassıs karstologlar içün, çeşit seviyege lâyıq mineraloglar içün. Marşrut tahminen 50-60 daqqa devam etecek. Bu yerde 10-11 noqta kösterilecek ve toqtalğan yerler olacaq. Mına şimdi biz siznen turıp laf etken kibi. Biletniñ fiyatı tahminen 300-den 500 rublegece olacaq. Bir künde onı 400-ge yaqın kişi ziyaret ete bilecek. Ögde daa territoriyanıñ abadanlaştıruvı qala. Kelecekte ise bu yerde ilmiy tasil merkez quruluvı beklenile. Daud Çahalov, Versen Fukala, Millet telekanalı, Qarasuvbazar rayonı. Akimiyet ve cemaat arasında subet çeşitlerinden biri teşebbüsler üzerinde bücet tizilüvi. «Инициативное бюджетирование» adlı cumhuriy programma boyunca yerli sakinler olarnıñ köy yerleşmesi nede muhtac olğanını özleri seçeler. Qurman rayonı Poltavka köyüniñ sakinleri ne aqta arz etkenleri aqta Leniye Beşevli tarif ete. Вот этот тротуар. Mına bu qaldırım episi 5 evniñ piyadeleri içün yekâne yolçıqtır. Anda bizde yollar başlana ve 5 evniñ sakinleri bu qaldırımdan qatnaylar. Şunıñ içün biz de tamir etmege, qaplamını deñiştirmege planlaştıramız, anda endi o bir şeyge yaramağan alda. Galina Trusova teşebbüsçiler gruppasınıñ reberi olaraq Tsentralnaya dep adlanğan soqaqta yerleşken 11 evniñ yaqın territoriyasında olğan bir mesele aqqında tarif etti. Onıñ sözlerine köre, soñki 40 yıl devamında bu yerde iç bir ciddiy iş keçirilmedi. «Инициативное бюджетирование» kibi cumhuriy programma aqqında eşitkenlerinen böyle fursatnı qaçırmayıp iştirak etmege qarar aldılar. Мы предложили проект с рабочим названием Biz «Комфортный двор» dep adlanğan proyektni teklif ettik. İş gruppası sakinler arasında sorav keçirdi. Onıñ ketişatında bizim proyektlerimizge qol tuttılar. Biz evelden toplaşuv keçirdik ve böyle etip proyektimizni birinci nevbette turğanını belgiledik. Teşebbüsler üzerinde bücet tizilüvi. Bu Qırımdaki köy yerleşmeleriniñ episi sakinleri içün eñ keskin içtimaiy meselelerni anıq etmek ve çezmekniñ imkânıdır. Bugün mında evniñ etrafındaki azbarnıñ vaziyeti sebebinden raatsız olğan adamlar toplandılar. Kelişmegen maşina köpçekleri, eski skemleler, çamaşır asılğan stolbalar ve çoqusı diger şeyler yañartılmaq içün öz vaqtı saatini bekley. Вот это все убрать здесь. Mına bu şeylerni episini cıyıştırmaq ve imkân olsa bordürlerni deñiştirmek. Mında qaldırım taşını töşemek. Territoriyanı eger imkân olsa asfaltnen töşemek. İmkân olmasa qattı bir şey sepmek, tegizlemek. Vaziyetni az olsa bile tüzetmek içün evniñ sakinleri bıltır öz paralarına podyezdlerni tertipke ketirdiler. Em tıştan, em içten iş yapıldı. Maşina köpçekleriniñ rezinasından yasalğan yalıñız ahuşnı yerli sakinler başqa bir şeylerge deñiştirmege isteyler. Все это мы постараемся заменить. Bularnı episini biz deñiştirmege, tertipke ketirmege tırışacağımız. Töpesi qapalı skemleler qoyarmız, adamlar raat-raat otursınlar dep. Şimdi Poltavka köyü yahşı inkişaf etken memuriy merkezdir. Mında em gaz bar, em de oquv, tibbiy müessiseler çalışa. Adamlar oñaytlı yaşamaları içün er şey bar. Инициативное бюджетирование позволит «Инициативное бюджетирование» degen programma öz köylerini, soqağını, öz evini qayğırğan ve pervasız qalmağan adamlarğa öz yerlerini daa dülber ve yahşıca etmege imkân berecek. Biz teşebbüsçiler gruppasınıñ vekillerinen beraber bilgilerimizni arttıramız. Bu leyhanı beraber tizmege ve yazmağa ögrenemiz. Men ümüt etem ki, biz laureat olurmız. Ealiniñ issesi eñ azdan üç fayıznı teşkil etmek kerek. Yerleşmeniñ memuriyeti ise proyekt amelge keçirilüvine paralarnıñ eñ azdan beş fayızını qoşmaq kerek. Bu esas şartlardan biridir. Teşebbüsçiler proyektleri konkursını martnıñ on altısında başlana. Bundan soñ komissiya ğaliplerni seçecek ve olarğa para ayırılacaq. Leniye Beşevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Şimdiki saatqa bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, sağlıqnen qalıñız.